Unoa phela lo. Noah. Bathinda phumka. Awufa. Ngincedile wabuya. Ngokubuza. Ngokubona wakho ubona ngani ubunyonyo lobu ngobuduna umbe obusika. Hayi no, chiyo nje nguma. Hayi man, i-beverage consumption yami ingena ngapi lapha? One thing about me intwana yami, I do not mix business with pleasure. Lapha I'm on serious business. Yazi uncedile. Wabuya. Ebesithi nizakufikela kwesakho. Hafa uloku lamakundwana. Uvela sabekhona ehluphe esidla izigqoko lani. So ngenzela ifavor phela. Ngombambele phela ayi2. Make sure ukuthi eli1 ngeliduna elinye lisikazi. Kathi no, konke ku right no. Hayi everything. Kwaba ngizothoya yakho umkhumbo omkhulu ngapha. Yazi abantu abala secret. Since you have asked intwana yami, let me tell you, you won't believe ukuthi kwenzakalani. Ngithi ngizishilele pha uNkulunkulu embonise. Ethi Noah njani? Kuyabuya great floods yakha iwini umkhumbi mina uNkulunkulu great floods entumbane njenganini kukuyathi kuvele kungela amanzi athi kuyabuya wena yakhani umkhumbi ufaka inyamazana ngathuthu yabo so yikho lokho engenzayo so noma I'm feeling you in bengafunda abantu bebekwazi because la yakwazi abantu balo so ngifuqasa ngiqeda iproject no so uzazibambi lokhu zeni izilwane wena uzifake emkhumbini Ndlovu phela la Ngizongena ngokukhala kwayo ngani ngenduna. Echeka either way hayi ngokwakho right see because vele lapha na emkhumbini akula space le dry mouth la nje abona ufuna lokhu zinyamaza. So sizalinka make sure phela amakundwane lana ubambe make sure ukuthi eyi1 nduna enye yensikaza. Ndlovu